Haˍ lo, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon nawˬ hui teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, bon lawˬ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ October ha pa 27 nyi, shiˉ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 21, haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chi hk'aˆ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo yehˬ k'a teˇ hpaˍ, hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, maˇ shiˍ maˇ na g'a kuiˬ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo k'ai leh ca k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ hk'a dehꞈ nyi piˇ, ga piˇ, k'oˆ piˇ, yaw piˇ, dawˇ hk'aˇ piˇ g'a ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ponˬ k'ai ve pa taw, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve, yawˇ htaꞈ yawˆ yan ve, yawˇ htaꞈ cuˇ ve, chi hk'e ve htaꞈ hkawehˉ ve yaˇ nehˬ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ceh ceh cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh cawˬ ve le k'oˆ ve naˉ, chi ve htaꞈ caˇ nyi tuˬ awˬ pon yawˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ jehˬ taˍ leh saˍ laꞈ lonˉ geh k'ai leh cuˇ yiˍ ca te-a k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ htaꞈ te yawˇ piˇ-a k'oˆ ve, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve, yehˬ nehˬ maˇ ngaˆ yehˉ teˇ hkeh ca yuˬ-a laꞈ sheh hk'aw keu leh, k'o yawˇ g'uˇ suhˍ gaˬ leh laꞈ sheh hk'aw keu-a ve ngaˆ chi awˬ teꞈ laˇ awˬ suhˍ laˇ k'o na piˇ-a. Awˬ teꞈ k'oˆ laˇ k'o nyiˉ pehˍ piˇ-a ve yoˬ. Awˬ suhˍ kuˇ maˍ piˇ-a ve yoˬ. Awˬ suhˍ kuˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e te laꞈ sheh yehˬ baˬ piˇ leh ngaˆ yehˉ htaꞈ ponˬ hpaweh tcuh ve yawˇ hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e te-a k'oˆ leh saˍ laꞈ lonˉ laˬ ve a ca law-a leh saˍ laꞈ lonˉ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, na nyi piˇ shaˍ loˬ, laꞈ sheh hk'aw ngaˆ yehˉ teˇ hkeh cawˬ ve, awˬ teꞈ laˇ awˬ suhˍ laˇ k'oˆ ve, saˍ laꞈ lonˉ chi htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ ve, ngaˆ yehˉ chi teꞈ ve suhˍ ve awˬ nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ gu-a ve teꞈ chiˉ te maˇ g'a-o naˉ, le, awˬ teꞈ k'oˆ laˇ k'o nyiˉ pehˍ piˇ-a te ve, awˬ suhˍ k'oˆ laˇ k'o hpehˇ baˬ piˇ-a te ve, ngaˆ yehˉ chi teˇ hkeh teꞈ ve suhˍ ve awˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ pa taw teꞈ chiˉ k'awꞈ k'oˆ maˇ g'a k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ nyi leh yaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, awˬ tehˬ awˬ na shu venˇbaˆ taˍ maˇ g'a lawˬ lawˬ cawˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˆ yehˉ chi hkeh teꞈ ve suhˍ ve k'oˆ ve chi, chaw yawˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ te ve aꞈ tiˉ cawˬ ve naˉ, yawˇ nyiˉ pehˍ k'o suh tuˬ yoˬ. Yawˇ hpehˇ pehˇ piˇ k'o teꞈ leh ponˬ hpaweh tuˬ yoˬ. Yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve chi ve htaꞈ saˍ laꞈ lonˉ chi hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve hk'a shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ k'o, haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a te leh Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve Raˍbiˆ saˍ laꞈ hpehꞈ ve pa taw nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le k'oˆ ve, haˉ pui taˇ baˬ k'oˆ a k'o, chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ aꞈ te yaꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve, haˉ pui baˬ pehˍ loˬ k'oˆ laˇ k'o, Roˉmaꞈ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teˇ hk'aw chaw aꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ Yeˍsuˆ maˇ ponˬ tehꞈ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ nyi chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui hk'aw venˇbaˆ maˇ cawˬ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peuˇ baˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui maˇ baˬ leh tawˆ k'ai ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ miˇ chi htaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ kaꞈ ngaˬ suhˉ maˇ jehˬ, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ ve. Venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi yaˇ miˇ ma chi te ve htaꞈ pa taw cawˬ ve, maˇ te k'o maˇ cawˬ. K'o yawˇ chi hk'e suhˉ jehˬ ve g'a hkanˍ ve k'o, chaw a shu htaꞈ tiˉ cawˬ le, yaˇ miˇ ma chi htaꞈ tiˉ cawˬ ve. Ngaˆ yehˉ teˇ hkeh teꞈ maˇ teꞈ k'o, chaw a shu htaꞈ cawˬ le, ngaˆ yehˉ kaˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve. Venˇbaˆ hpehꞈ ve maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ, a shu htaꞈ tiˉ cawˬ le, ngaˬ hui awˬ to te ve leh maˇ te ve hk'oˆ tiˉ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh yaꞈ sheh Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve, haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, haiˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te k'o, haiˬ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve hpehꞈ gaˇ laˇ, daꞈ ve hpehꞈ gaˇ laˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui te ve hk'oˆ tiˉ cawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve k'o, haiˬ ve htaꞈ taˇ te mehˍ. Daꞈ ve htaꞈ te leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui htaꞈ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ tiˉ cawˬ ve, nawˬ htaꞈ tiˉ cawˬ ve, ngaˬ htaꞈ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ lawn shehˆ maˬ leuˆ yuˬ leh shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve hk'aw lawˉ peuˇ teˇ maˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve maˇ g'a ve k'oˆ ve chaw, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve leh haꞈ yuˬ ve maˇ haꞈ yuˬ ve hk'oˆ ceh tiˉ cawˬ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ te laˇ maˇ g'a. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'oˆ chaw saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ maˍ laˇ leh g'a ve nawˬ ca k'oˆ k'o maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ taˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve, chi htaꞈ nawˬ yonˍ ve laˇ, awˬ haꞈ yuˬ laˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ chi ve chi awˬ nawˬ aꞈ ceh tiˉ cawˬ ve. Awˬ k'o Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ te tu la piˇ ve tehꞈ nawˬ nyi ma hk'aw yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw nawˬ awˬ to g'a k'oˆ tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ tehꞈ nawˬ g'a k'oˆ tuˬ ve, k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'a k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a gaˬ tuˬ mehˆ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a gaˬ tuˬ k'oˆ ve pa taw, nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw Jawˇmawˇ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ ve k'o, choˬ kaˬ lo Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ k'oˆ tuˬ ve chi haˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ a peuˬ k'o, Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve yaˇ hk'aw lo Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ Jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ k'oˆ ve pa taw, a shaꞈ g'a shonˇ ve. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ suh kuiˬ lo k'awꞈ te tu la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw yonˍ k'o nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, nawˬ awˬ to g'a k'oˆ tuˬ ve k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw shu te laˇ ve maˇ heˆ, shu piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 37 maˬ awˬ hk'aw lo Ehˉtaˍ Yawˇpiˆ a maꞈ lonˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 37 maˬ awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve k'o, baˆtiˆsaˬ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ htaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve, Ngaˬ yonˍ ve yoˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh, Ehˉtaˍ Yawˇpiˆ yonˍ ve pa taw, Hpiˇliˇpuˆ yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Hpiˇliˇpiˆ htawˇ, Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ ve, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ k'awꞈ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ, ngaˬ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yonˍ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ g'a ve k'oˆ ve chi, shu aꞈ maˇ cawˬ, saˍ laꞈ aꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ aꞈ ceh tiˉ cawˬ ve, nawˬ yonˍ ve yoˬ laˇ, nawˬ haꞈ yuˬ ve laˇ, nawˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ laˇ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh hkanˍ yuˬ k'o g'a ve yoˬ, nawˬ maˇ yonˍ k'o maˇ g'a, maˇ hkanˍ yuˬ k'o maˇ g'a. Chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ, mawꞈ k'aw kaꞈ yaw leh nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve maˇ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi, nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve le. Nawˬ hkanˍ yuˬ ve, nawˬ dawˇ hpfuhˆ ve aꞈ tiˉ cawˬ ve. Nawˬ dawˇ hpfuhˆ k'o hpehˇ laˇ ve yoˬ, nawˬ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o maˇ hpehˇ laˇ. Venˇbaˆ ciˉ hpehˇ laˇ mehˍ, venˇbaˆ ciˉ hpehˇ laˇ mehˍ, nawˬ hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ, nawˬ maˇ dawˇ hpfuhˆ ceh ceh k'o, shu venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ g'a. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'oˆ ve, awˬ pa mehˆ g'uˇ suhˍ lo bawˆ leh, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ shawˍ laˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ keunˍ. Ceh tiˉ g'a k'oˆ sheˍ le. Awˬ pa chi teˇ pawˆ tiˉ yaˇ paˍ chi ve htaꞈ awˬ ceˬ paˍ k'oˆ piˇ, Aˉ poꞈ lo ha feuˉ piˇ laꞈ, liꞈ hkuiˉ nu ha tcuhˉ piˇ laꞈ, peˬ ha tcuhˉ piˇ laꞈ, chu jaˇ ve nuˇ ehˉ haˉ dawˆ leh haˉ teꞈ pawehˇ caˇ tuˬ haˉ teꞈ pawehˇ te yoˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve cawˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a ve yoˬ. Dawˇ yaꞈ tuˬ maˇ cawˬ le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ ve k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ nawˬ g'a-oˬ ve yoˬ. Shu piˇ laˇ ve maˇ heˆ, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ ve. Chi ve htaꞈ hk'a leh yonˍ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve. 2 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ 12 maˬ ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ, yawˇ meh htuˉ peuˬ hpaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ haˍ jaˇ leh venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ-oˬ le, yawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ ciˍ yanˍ piˇ-oˬ. Yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ g'aˇ ve ngaˬ hui te yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hpehˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'a ponˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hpehˇ laˇ-oˬ ve yoˬ k'o, hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ kaꞈ, mawꞈ k'aw k'oˆ laˇ-oˬ kaꞈ, nawˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ-a k'o, maˇ ponˬ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ ponˬ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve maˇ yeˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ cawˬ, shaˍ shaˍ laꞈ ma maˇ cawˬ. Peuˬ maˍ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ, oˇ hk'e te k'o co tiꞈ ha tiꞈ chi uˉ tcuhˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Suh law hk'a tiꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ kaꞈ nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve, maˇ yeˬ gaˇ kaꞈ nawˬ aꞈ cawˬ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ leh k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw suh law hk'a tiꞈ ka tiꞈ yeˬ leh co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve shiˉ uˉ tcuhˍ hk'oˆ meuꞈ keu cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu te laˇ maˇ g'a. Nawˬ ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ te ve hk'oˆ ceh tiˉ cawˬ ve, nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon g'a ve maˇ g'a ve nawˬ te ve aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a maˇ g'a ve nawˬ yonˍ ve leh hkanˍ yuˬ ve aꞈ tiˉ cawˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ hpehˇ laˇ ve nawˬ dawˇ hpfuhˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve aꞈ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ maˇ yeˬ ve shiˉ uˉ tcuhˍ g'a maˇ g'a ve awˬ hk'aw leh, nawˬ aꞈ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te laˇ peuˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shu yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, freedom of choice tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ leuˆ yuˬ tuˬ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ cheˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ. Nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ hk'e le venˇbaˆ te-a laˇ? Venˇbaˆ te k'o kaꞈ, venˇbaˆ hpfuhˇ ve g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ maˇ te leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la laˇ? G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ laˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ nawˬ geh ca hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ te-e ve leh nawˬ maˇ te-e ve awˬ hk'oˆ tiˉ cawˬ ve pa taw, nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, haiˬ ve htaꞈ te leh haiˬ ve htaꞈ g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ, daꞈ ve htaꞈ te leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shu aꞈ maˇ cawˬ le. Shu aꞈ maˇ cawˬ. Shaꞈ shaꞈ la maˇ cawˬ. Awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e pa taw, shaꞈ shaꞈ la ma pa taw, chi hpaˇ oˇ hpaˇ pa taw, awˬ tcuhˉ yaˇ pa taw, mvuhˇmiˬ chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, uˉ peunˍ paˍ maˇ daꞈ ve pa taw k'oˆ tuˬ ve maˇ cawˬ. Neˇ maˇ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh te g'a tuˬ awˬ pon nawˬ maˇ te puiˉ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ hk'aw chehˇ leh ga laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ tehꞈ leh bon lawˬ leh lawˬ hkawˉ leh nawˬ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, nawˬ te maˇ g'a ve htaꞈ nawˬ te g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Shu aꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh yuˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ ponˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ ma G'uiˬsha ve bon hawˉ lo hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'a chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, bon kanˉ te ve htaꞈ teˇ nyi ma te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ kuˬ hpoˆ leh coˬ daꞈ leh, teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ ceh teˇ g'aˇ chehˇ ve pa taw, a shu yawˇ ve yehˬ a shu yawˇ ve bawehˇ hk'aw lo gawˬ lehˬ chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ chehˇ ve leh G'uiˬsha kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpawˇ lo maˇ haꞈ yuˬ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to haꞈ yuˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve g'a tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to dawˇ hpfuhˆ ve, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve meuˇ g'uiˬ mawˬ hk'aw ha tehꞈ cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ leh, G'uiˬsha yehˇ g'a ve awˬ hk'eun hpehꞈ piˇ ve hk'e, bon hkawˇ g'a kaˇ ve ciˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'a chiˇ aꞈ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le bon yehˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ bawˬ leh bon lawˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ g'a ve G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ lawˬ k'ai ve, chehˇ haˍ ve hk'a peu-eˬ na-e la ve, shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha leh gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a piˍ htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ lehˬ laˆ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ beˬ chehˇ lawˇ chehˇ htaˇ, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuh hti la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ lawˬ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve biˇ ve lawˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chiˇ mvuh. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon miˬ jaˇ maˇ jaˇ lawˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui chehˇ htawˇ, daꞈ ve kanˉ te k'ai tuˬ pawˆ. G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˬ ve, haꞈ ve yaˇ k'awꞈ k'o, ngaˬ k'ai htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ. Nyi ma laꞈ sheh caˇ daꞈ leh, awˬ g'uˇ suhˍ tuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ teˇ geh pawˆ daꞈ te k'ai ve k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ teˇ cawˬ piˇ, dawˇ law ve hk'e piˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ law. Ngaˬ hui cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, g'a nuˇ ve chaw hui htaꞈ kaˇ piˇ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh htaꞈ teˇ geh caˇ daꞈ g'uˇ suhˍ law. Daꞈ ve kanˉ hk'aw chi a k'ai lo, veuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ ve ba taˇ lo, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hui hpehꞈ piˇ sheˍ. Haꞈ ve yaˇ k'awꞈ k'o, ngaˬ k'ai htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ. Nyi ma laꞈ sheh caˇ daꞈ leh, awˬ g'uˇ suhˍ tuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ teˇ geh pawˆ daꞈ te k'ai ve k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ piˇ